Uni gimin haida mitap chande NPP chijagenchimode wakkalrangni dosa ong·aignok ne, angade iakon aganatenga. Maina bisong public-ni namgniko dakja. Public-ni namnikako dakja. Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·alni video-ona. Da·alde angade Gambegre by-election-o NPP party worker-rangni hala gulo ong·ani giminsa ia video-ko ra·baenga. Damba hala ong·ako nikata, damba hala ong·ako nikata. Bilongengakon mo Gambegre by-election-oba. Asole iade worker-rangni asolsa ong·gen. Maina worker-rang namja, candidate-rangde nama, kakenko daka. Indiba candidate-rangsa kakenko dakja, public-rangna. Gari gam·enga, adi dokanosa aganatenga da·alde. Dokanosa video tarienga. Acha, jeba ong·bo. Ia worker-rang gimikan name dakna nanga, kam ka·na nanga. Maina candidate-rangde worker-sa pangchaka. Public-rangba worker-sa pangchaka. Maina worker-rang namjaode, public-rangna neng·nikaniko on·ode namja. Chenagipaba cheja, man·agipaba man·ja. Unikode mai dakana, candidate-rangna namen neng·nikani loss-ko ra·bagnok mo. Uni gimin worker-rangba kaketket dakna nanga, public-rangna namako dake on·na nanga. Gimik area-on da·ororode kali worker-osa cha·bokanirangko man·a. Indaken candidate-rang, bang·a candidate-rang field nama ong·oba, public-rang namnika ong·oba, candidate-ko namnika ong·oba, worker-rangko namnikjani a·selan bang·a candidate-an cheaniko man·ja. Maina candidate-rangba worker through-ha gimikkon kam ka·a dakajokona. An·tang songchi nokchi re·ede mamingkon kam ka·ja. Worker-ni through-sa gimikkon on·na nanggipaba on·gen. Dakatna nanggipakoba dakatgen. Unode mai dakana, worker-rangde an·tangtangni oknasa, an·tangtangni nokdangnasa kam ka·aignok. Da·ororo chasongode worker-o ka·dongani dongsrangja. Nanga ong·ode candidate-chi re·angeming, an·tang ku·sikchi jekoba nanggipako agangrikon nambata. Mainanoba worker-rangde namja da·ode. An·tangtangni okna, an·tangtangni nokdangna, an·tangtangni nokdangni namgninasan chanchitokaia. Public-rangni namgninade chanchijawa. Candidate ba member nang·na maikoba on·atode, songni nokni namgnina develop-ko on·ata ong·ode, darangnaba aganjawa, public-naba aganjawa, public-ni namgninaba kam ka·jawa. Indakgipa worker-rangba donga. Bang·a area-o nikna man·a. Candidate-rangde on·atgen. Bisongde badiao rama jal·ang namja, sorokrang tarina nanga, badia songo skul nokrang dongja, aro badia songo sagipa ding·gipa kangal cholgrirang donga, iako candidate-rangde nikja. Songni nokni worker dakgiparangsa, an·tangni songni nokni manderangni obostakode, neng·nikanikode, develop-na nangakode ma·sia. Uni gimin member-rangba, candidate-rangba worker through-sa on·atenga. Indimangba iakora worker-rangara ma·sichakja. An·tangni saksani namgninasa chanchiaia. Public-rangna namako dake on·ode, public-rangna neng·nikaniko on·ja ong·ode, aro public-rangna develop-ko dake on·a ong·ode, candidate-rangkoba public-rang namnika, worker-rangkoba namnika, aro candidate-rangba cheaniko man·a. Indiba worker-rang namja ong·ode, an·tangtangsan cha·bokaia ong·ode, chenagipaba cheja, man·agipaba man·ja, candidate-rangba. Unode mai dakana, ja·manode candidate-rangna namen dukni aro neng·nikani sokbagnok. Iara maini a·sel? Worker-rangni a·selsa. Songni nokni manderangni neng·nikaniko ma·sija. An·tangni giminsa chanchiaigiparang worker-rangba donga. Indakani a·selsa party ganda party ba kajia golmal hala gula ong·aniko man·baenga. Uni gimin angade iakosan mol·molatpana ska. Je area-oba, je songoba, worker dakgiparang kakket ong·e public-rangna ka·donga chakaniko kam ka·e on·na nanga. Aro develop-ko bebe ong·e mingbana jerangan candidate-rang on·ata, iarangko kam ka·e on·na nangchongmota. Ong·jaode halade ong·aigen, kajiade ong·aigen. Party ganda party-ba dakgrikaona, den·grikaona, dinggrikaona, gisiaona sokaigen, worker-rang kam ka·jaode. Hai da·ode saksa ripengni Gambegre area-ni mandeni aganatgipa kattarangko knaskana. NPP party-ni manderang mai dake hala ong·a, mai dake kaji ong·a, ia gimikko bia tale an·chingna aganatgen. Da·alo an·chingni Gambegre by-election-o election-na susaaniko dakengon bang·a candidate-rang susaaniko dakenga. NPP, TMC aro nike INC mo. Seat ge·sana bang·a candidate-rang susaaniko dakenga aro independent-rangba bang·a mo. Da·alo anga angni gita nike aganchengna gita namnika. Da·alo beben NPP ong·emingna, government ong·emingna a·dokko, Meghalaya a·dokko rikenga. Aro Meghalaya a·dokko rikengon beben bisong ruling party-ba ong·a. An·ching uia gimikan public gimikan uia. Indiba ruling party ong·e government-ko rikanio manderangni mitchani aro manderangni namnikani ia chasongo ong·ja gita nikenga. Mainanoba bang·a an·chingni public manderangna bisong mistake-ko ka·enga. Iani gisepon dingtangmancha an·ching NPP-ko agantokenga bang·batan, indiba NPP-ko agangenchim ong·oba da·alo NPP-ni kamrangko complain ka·gipa area ge·antin donga, songantin donga. Chingni songo mangmangba complain ka·gipa bang·preta mo, complain ka·gipa bang·preta, aro nike dingtang dingtang gittimrangchi re·angoba ian complain-rarako knaia mo. Indake daka, indake ong·a ingiparangko amo bisongni namgijanirarako agangipararasa mo, public-rangan. Knanan sikplangjajok basakobade mo. Bisongni giminrara agangipararasa, indiba gipin party INC, TMC-rangkode aganade dongbrijan, indiba da·o dipete NPP-ko mitakbatgiparara gita dake nikengane. Maini gimin dake ong·enga, ini reason-ko sandiatode worker-rangni a·sel ong·ane. Anga iako aganatenga, worker-rangni a·sel. Uni gimin haida mitap sande NPP chijagenchim ong·ode worker-rangni dosa ong·aignokne. Angade iakon aganatenga. Maina bisong public-ni namgniko dakja. Public-ni namnikako dakja.